Iti nga sunata, iti isagot ko man kadagiti agda Saudi Arabia, ayan. Salain ka no ti taga Saudi itoy, ang damage dati tigsang agasot, ayan. Sige, tirain yun, dagita da kula sisi na dita sarding kayon. Hampay nga ako hampay na ugi ti amin. Akeba-keba man daytoy barukong ko, nudi ka mapasang pet usal datoy biyag ko, papapanang 10 oras tirabi, lapan kang sa mamin lalaki, at parparik na kareyak siya tay may sisyasi, at puken ka at dati lalaki, sumangpet ka di kagun uni, luagun tunak sikat makiriri, akeba-keba man daytoy barukong ko, nudi ka mapasang pet usal datoy biyag ko, papapanam 10 oras tirabi, lapan kang sa manen nakilalaki, agparparik na kareyak siyak tay may sisyasi, at agpuken ka at dati lalaki, sumangpet ka di kagun uni, luagun tunak sikat makiriri. Ayan, thank you so much guys!